Mae'r cwestiwn yma yn dweud ni bod dau faint wedi cysylltu gan yr hafaliad Q yn haflu 1.25 P wedi ciwbo. Felly mae'n graff ciwbig. Esboniwch pam mae graff log 10Q yn erbyn log 10P yn linell syth, a wedyn nodwch graddiant y llinell syth a'r rhyngdoriad gyda'r uchelyn log QX, log 10Q, y graff. Felly, mae gyda ni log 10Q yn erbyn log 10P. A ni moyn wneud llinell syth. Mae'n gweld os dwi'n llinell syth. Mae gyda ni cromlin cubic, Q yn haflu rhyw rhif P cubed. A ni moyn gwneud log y ddau ochr i weld os gallwn ni gael llinell syth. A mae hwn yn cael ei ddefnyddio llawer mewn ffiseg neu bioleg pam mae angen cymharu'r data i weld os gallwn ni gweld nodweddion beth sy'n digwydd. Felly ni'n mynd i gostwng yr hafaliad ciwbig yma i ffurf llinol. Felly ffurf llinol yn golygu bod gyda ni y yn haflu mx plus c, lle m yw'r graddiant a c yw'r rhyngdoriad gyda'r uchelyn y. Felly dyna beth ni angen, a mae m yn mynd i fod y gwahaniaeth yn y, delta y ran i delta x yw'r graddiant, a gwahaniaeth yn y dros y gwahaniaeth yn x. Delta yn golygu darn bach o y dros darn bach o x. Felly, ond cyn i ni ddechrau, ni angen trawsffurfio y graff Q a P yma mewn i ddau log. Felly log 10P bydd yr uchelyn x a log 10Q bydd ar yr uchelyn y. Nawr, yn yr hen amser, cyn cyfrifianellau, byddai bobl yn defnyddio papur log. So mae'n gwybod os ych chi wedi gweld papur log. So i wedi gweld lot fawr ohonyn nhw, dwi'n wedi gweld un y ddau. Felly, ond cyn bod ni'n neud na, mae'r angen i ni ddod o hyd, neu cofio'n gilydd o beth yw reolau logs. Felly, os yw log a lluosi b gyda ni, mae hwnna'n golygu, mae gyda ni saith yn mynd dau ochr, felly mae ochr chwith yn golygu'r ochr dde a'r ochr dde yn golygu'r ochr chwith. Mae'n mynd dwy ffordd. Felly log lluoswm yn golygu log neu swm y logiau. Ac mae'r log yn dod o indexau y beth. A sim ots beth yw'r sail, mae gyda ni log 10 yn y cwestiwn, ond sim ots beth yw'r sail, mae'r reolau yma yn iawn. Felly log a wedi rhannu dy b yn golygu log a tynnu log b. A yr un ola o log a i'r pŵer n yn golygu n log a. Mae'r n gwaith log a yr un beth a log a i'r pŵer n. Mae'r tri yna yn dod o reolau indexau. A rhan fwyaf amser mewn cwestiynau log chi'n defnyddio un neu ddoi neu tri o'r reolau yma. Felly nôl i'r cwestiwn, dyma beth sydd gyda ni, Q yn haflu 1.25 P wedi ciwbo. A dyna'r graff yn ni angen gosod e arno. Felly cymeryd log, o log 10 maen nhw moyn i ni ddefnyddio. Felly log 10 o'r ddau ochr, a log 10 y ddau ochr yn gyfan gwbl, neu gael log pethau ar wahân. Felly Q yn haflu 1.25 P cubed yn golygu bod log 10Q yn haflu log 10 yr ochr dde. Nawr ar yr ochr de mae dyn ni lluoswm, felly ni fi'n mynd i wahanu'r una. Felly mae log 10 1.25 plus log 10 P wedi ciwbo gyda fi. Nawr, mae reol ola yna yn golygu mae P wedi ciwbo, felly fi'n gallu dod ar pŵer mas o'r log a dweud 3 log 10P. Felly mae gyda fi nawr log 10Q yn haflu, a chi'n cofio nawr y log 10P yw'r uchelyn X, felly yr uchelyn Y yn haflu 3 gwaith yr uchelyn X plus, a mae log 10 1.25 yn rhif yn gysonyn felly.
Felly ni'n gallu gosod hwn ar y graff gyda ni fel bydde m yn haflu 3, fel graddiant yn 3, am y rhyngdoriad gyda'r uchelyn y neu'r uchelyn sy'n dweud log 10. Q am ni fod yn log 10 1.25. A na ddiwedd y cwestiwn. Ond nawr ni'n mynd i ymchwilio mewn i'r rhai pethau gyda Geogebra, gyda logarithmau. Ni'n mynd i edrych fan hyn nawr ar agweddau logarithmau. Mae gyda ni, mae sawl peth chi'n gallu defnyddio logarithmau ar gyfer, fel tyfiant poblogaeth, neu beth ni'n mynd i edrych ar yma yw allyriadau carbon dioxide. Felly mae'n cael ei ddefnyddio mewn bioleg, neu ffiseg, neu felly cemeg. Felly agwedd dda i ddefnyddio yw'r rhain. Felly'r ddau golofn gyntaf, colofn B yw'r flwyddyn. Colofn A yw miliwn tynnell o carbon dioxide sy'n cael ei allyrio. Felly, a chi'n gallu gweld nawr, y graff gwylod wedi cael ei greu trwy cyfesurynau, defnyddio y ddau rif yna fel cyfesurynau. Felly'r flwyddyn ar hyd y gwylod a'r maint yr allyriadau ar uchelyn y. A fel chi'n gweld, ar y graff gwylod yma, mae'r blynyddoedd cyntaf yma, mae'n cael ei ddechrau, awn ni nôl nawr i chi gael gweld lle mae'n cael ei ddechrau. Felly ni'n dechrau gyda 1751. Felly mae'n graff ni'n dechrau 1751. A chi'n gallu gweld ar y dechrau, nid yw e'n edrych fel bod lot o dyfiant yn allyriadau'r carbon dioxide yma. Ond, wrth defnyddio'r log, chi'n gallu gweld bod yna dyfiant. I greu yr ail, y trydydd colofn, y cyfesurynau, neu gyd chi'n goffo wneud yw, chi'n gael gweld nawr, fel byddwch chi'n wneud mewn llyfr Excel, byddwch chi'n clusnodi y ddau rif sy'n angen, felly C1 yw B1 gynta a wedyn A1 yn ail. A wedyn tynnu fel lawr a dilyn trwyddo i greu yr colofn yna. Ar gyfer colofn D, ni nawr wedi creu log colofn A. Felly log yr allyriadau sydd gyda ni yn colofn D. A wedyn y colofn E yw'r y flwyddyn a'r log yr allyriadau. So felly gyda ni lawr yma, yna beth yw'r graff uchod yn y man hyn. Felly graff log, a chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd yn well. Felly, achos bod y graff yn cael ei cywasgu, achos bod y graddiant mor uchel, gradd yr allyriadau mor uchel, mae'r graff ar y gwylod yn cael ei cywasgu. Felly, ni ddim yn gweld beth sy'n digwydd yn fanwl gywir. A ni wedi dechrau gyda 1751. Pam chi'n meddwl i ni'n dechrau gyda 1751? Beth oedd wedi digwydd yn y flwyddyn? Meddylwch nôl i hanes diwydiant. A wedyn, fel ni'n mynd mlaen, mae blip gyda ni. Mae blip gyda ni yn 1920. Beth digwyddodd yn hanes o gwmpas 1920 yma? Beth digwyddodd fyna yn hanes? A wedyn, edrychwch chi ar 1881, ysmudau nôl lawr nawr. 1881. Chi'n gallu gweld nawr bod y graff yn dechrau cynyddu. Mae graff yn dechrau cynyddu yn uwch. Felly ni'n mynd yn uwch gyda'n allyriadau carbon dioxide. Mae cyn hynny, mae
yn graddfa yn galleriadau ni'n isel iawn, felly byddwn ddim yn dangos lot ar y graff. Wedyn, ni'n cyrraedd 1880 a mae graff yn dechrau cynyddu. A dyma ni y sefyllfa just dod lan i sefyllfa dyddiau yma. Yn 1980, blip bach arall ni fan hyn, mae pethau yn lyflu ban. Felly dyna pryd daeth bobl i feddwl am beth mae'r alluriadau yn gwneud i'n amgylchedd ni. Felly dyna flas i chi o beth chi'n gallu gweld gyda defnydd o logarithmau yn hytrach na defnyddio'r data gwreiddiol.